Los Estados Unidos de América son un país federal. Por lo tanto, su territorio está dividido en 50 estados continentales, 48 más Alaska y Hawái. En este video no solo vamos a enumerar los 50 estados, sino que vamos a entender por qué cada uno de ellos tiene el nombre que tiene. ¡Vamos! Exploremos el planeta. Comencemos con algunas características generales. Los nombres de los estados provienen de una variedad de idiomas. 24 derivan de idiomas indígenas de las Américas, los modismos nativos americanos, aunque a veces a través de adaptaciones europeas. Otros 22 nombres de estados derivan de idiomas y palabras europeas reales, y los 6 restantes tienen orígenes poco claros, pero llegaremos a ellos en un minuto. De los 50 estados, 11 llevan el nombre de una persona individual. De esos 11, 7 llevan el nombre de monarcas europeos: las 2 Carolinas, las 2 Virginias, Maryland, Luisiana y Georgia. A lo largo de los años, se han hecho varios intentos de nombrar un estado en honor a uno de los padres fundadores u otros grandes estadistas de la historia de los Estados Unidos, el estado de Franklin, Jefferson, Lincoln y Washington, y solo el último se convirtió en un nombre de estado. Empecemos por la costa oeste. Con California debe su nombre a los exploradores españoles, que eligieron el nombre de las Californias para la península de Baja California y para Alta California, la región que se convirtió en el actual estado de California. El nombre probablemente deriva de la mítica isla de California en la historia ficticia de la reina Calafia, tal como se registra en un libro del año 1510, Las aventuras de Esplandián de García Rodríguez de Montalvo. En la historia, esta reina ficticia luchó junto a aliados musulmanes, por lo que algunos dicen que el nombre puede haber sido elegido por el autor para que fuera similar al título de un líder musulmán, el califa. En 1846, Estados Unidos conquistó California a México y se mantuvo el nombre español. Por lo tanto, es probable que el nombre de California provenga de un libro. Junto a California está Nevada, que también recibió su nombre de los españoles. La mayoría de los estados del suroeste fueron primero parte del imperio colonial español, luego de México, y finalmente conquistados por los Estados Unidos. El nombre significa cubierto de nieve y proviene de la cadena montañosa local, Sierra Nevada, y luego Arizona. El nombre del estado parece tener su origen en un nombre español anterior, Arizona, que deriva del nombre Udam Alisonac, que significa pequeño manantial. El Udam era una lengua nativa, aunque algunos señalan que la lengua vasca hablada en el norte de España también tiene la frase Aritzona, que significa el buen roble, ya que había numerosos pastores vascos de ovejas en la zona, pero es más probable que el origen sea la palabra nativa. Aparentemente, existe la idea errónea de que el nombre del estado se originó a partir del término español arida, que significa zona árida. Esto se considera un caso de etimología popular y no es exacto, pero si no hay un registro oficial, ¿quién sabe? Más al norte está Oregón. El origen del nombre de Oregón es discutido y por lo tanto desconocido. Hay 4 opciones: que tenga origen español, nativo, portugués o francés. Los españoles podrían haberlo nombrado a partir de la palabra orégano, en referencia a una planta que crece en la parte sur de la región, después de un arroyo en España llamado el Ajoyo del Oregón, o después del término Oregon, que significa águila grande con una J, que luego se convierte en una G. La posibilidad de origen nativo es evidente en una petición de 1765 al rey británico Robert Rogers, un colonizador estadounidense, escribió, y de ahí el río llamado por los indios Oregon. En 1904, la revista local Sunset argumentó que el nombre provenía de un explorador portugués que lo había llamado Ove Agua, que significa escuchar agua por el sonido que hacían las cataratas, y ese nombre luego se adaptó a Oragua y luego a Oregón. Es el estado de Washington. Esta es bastante sencilla. Todo lo que necesitamos hacer es mirar una bandera. El nombre se debe a George Washington, cuyo apellido se deriva a su vez de la ciudad de Washington en el condado histórico de Durham, Inglaterra. Curiosamente, el territorio se iba a llamar Columbia en honor al río Columbia.
pero encontraron que el nombre era demasiado similar al Distrito de Columbia, la capital nacional, que contiene una ciudad llamada Washington. Y así, Washington se convirtió en el único estado que lleva el nombre de un presidente estadounidense. Al este se encuentra Idaho. El nombre se propuso inicialmente para el territorio colonial de Colorado, en honor a un supuesto término nativo, pero cuando la gente se dio cuenta de que el término nativo no existía, abandonó la idea. Sin embargo, fue demasiado tarde. Años más tarde cayó en el uso común y terminó siendo propuesto para el nombre real del territorio. Una etimología alternativa atribuye el nombre a la palabra Apache Idae, que significa enemigo. Los españoles también usaron un término apache para nombrar a Utah. Yuda era la designación española para la gente local, que significaba alto. Después de convertirse en parte de los Estados Unidos, el término se adaptó al inglés, convirtiéndose en Utah. En el sur de Nuevo México. Este también es bastante sencillo, del español Nuevo México, que significa Nuevo México. A su vez, el nombre México proviene de la lengua nativa náhuatl, que se refería al pueblo azteca que fundó la ciudad de Tenochtitlan. Colorado también fue nombrado por los españoles en 1743. Significa aproximadamente coloreado, pero en este caso significaba rojizo o rojo, en referencia original al río Colorado y su color fangoso. Wyoming recibe su nombre del Valle de Wyoming en Pensilvania, que a su vez recibió su nombre de una palabra Munsee, otro idioma nativo, que ni siquiera intentaré pronunciar, y literalmente significaba gran río plano. Montana es nuevamente súper sencillo, significa montaña en español. Montana del Norte fue el nombre que dieron los primeros exploradores españoles a toda la región montañosa del oeste de Norteamérica. Fue propuesto por el gobierno estadounidense para el territorio que terminó convirtiéndose en Idaho, pero luego lo cambiaron porque pensaron que no tenía ningún significado, para luego ser propuesto nuevamente en 1864 para lo que hoy es Montana. Hubo algunas quejas, nuevamente, que era algo engañoso, ya que Montana en sí no es tan montañosa y se propuso el nombre de Shoshone, una tribu nativa, pero el Comité de Territorios lo ignoró y se quedó con Montana. Dakota del Norte y Dakota del Sur tienen el mismo nombre, menos el indicador geográfico que lleva el nombre de los Dakota Sioux, tribus nativas americanas, y Dakota es en realidad también una palabra en el idioma de este pueblo, que literalmente significa aliados o amigos. El nombre de Nebraska proviene del nativo Chippewa, específicamente la palabra Nebraska, que literalmente significa plano en el agua. Primero fue elegido como el nombre del río Nebraska y luego para el territorio y el estado. Tengo que ser honesto, no sabía que tantos estados tuvieran un origen nativo en sus nombres. El nombre de Kansas se debe al río Kansas, que a su vez recibió el nombre de los nativos americanos de Kansas que vivían a lo largo de sus orillas. A menudo se dice que el nombre de la tribu significa gente del viento del sureste, aunque probablemente este no era el significado original del término. En 1827 se estableció el territorio de Kansas, eligiendo este nombre por esa razón. Arkansas tiene un nombre muy similar, solo que se le agrega un prefijo a la palabra, y el origen también es similar. El nombre Arkansas inicialmente se aplicó al río Arkansas. Deriva de un término francés, un plural, para su transliteración de Akansa, un término algonquino para el pueblo Kapau. Akansa es probablemente también el término principal para Kansas, que luego dio lugar al nombre de Kansas. Oklahoma es la unión de dos palabras, Choctaw, Okla y Houma. Oklahoma significa tribu o nación, y Houma significa rojo. Por lo tanto, Nación Roja, aunque es una traducción aproximada, también podría ser territorio indio. Pasando al estado más grande de los 48 estados continentales, Texas. El origen del nombre de Texas está en la palabra Taisha, que significa amigo en el idioma nativo, Cado. Por extraño que parezca, durante el gobierno colonial español en el siglo XVIII, la zona fue conocida brevemente como Nueva Filipinas. Dado que el país asiático también era en ese momento una colonia española, ¿qué tan extraño sería si eso hubiera permanecido?
y Texas era similar a Nueva York o Nueva Jersey, ahora llamado Nueva Filipinas. Extendía desde la costa atlántica en el sur hasta justo al norte de la actual frontera con Canadá. El territorio fue vendido por los franceses a los Estados Unidos en 1803 por $15 millones. Esto equivaldría a unos $300 millones en dinero de hoy. Sigue siendo un precio bastante barato para algo que equivale a casi un tercio del territorio del USS. Mississippi sigue la tendencia de recibir el nombre del río local, el Mississippi, que define su límite occidental. Los colonos europeos lo bautizaron con la palabra Ojibwe, Mississippi, que se traduce como Gran Río. El río Missouri también dio lugar a la denominación del estado de Missouri, y el propio río recibió su nombre de los nativos indígenas de Missouri. Seguir ese método que vimos era común al principio del vídeo: tribu nativa, río, territorio colonial y estado. Se dice que estos nativos específicos se llamaban Wimisorita, es decir, los que han excavado canoas. El nombre se adaptó y se occidentalizó según cómo lo pronunciaban, pasando a Iowa. Iowa deriva su nombre del pueblo Ioway, una de las muchas naciones nativas americanas cuyo territorio estaba dentro del futuro estado en el momento de la colonización europea. Minnesota proviene de la denominación nativa de Dakota para el río Minnesota, que obtuvo su nombre de una de las dos palabras de Dakota, Minnesota, que significa agua azul clara, o Nisota, que significa agua turbia. Una elección un tanto extraña de palabras considerando que suenan tan similares, pero significan prácticamente lo opuesto. Se dice que el pueblo Cota demostró el nombre a los primeros colonos echando leche en el agua y llamándola Munisota, lo que significaría que el significado turbio sería el correcto. Wisconsin. La palabra Wisconsin tiene su origen en el nombre dado al río Wisconsin por una de las tribus de habla algonquina. El explorador francés Jacques Marquette fue el primer europeo en llegar al río Wisconsin. Llegó en 1673 y llamó al río Mescausin. Los escritores franceses posteriores cambiaron la ortografía a Wisconsin, y con el tiempo, este se convirtió en el nombre tanto del río como de las tierras circundantes, y luego se adaptó al inglés. En lo que respecta a Illinois, el estado recibe su nombre de la adaptación francesa, una palabra nativa, il en Wiwa, que significa hablar normalmente. Esta adaptación fue realizada por los primeros misioneros católicos franceses y exploradores que se referían a los nativos locales como tales. Finalmente, el estado recibió el nombre de esta tribu. Saltemos al noreste y vayamos a lo largo de la costa para ver los otros, comenzando con Maine. El origen del nombre Maine no está claro. Una teoría es que recibió su nombre de la provincia francesa de Maine. Otra es que deriva de un término náutico práctico, el continente. Y una propuesta más reciente es que recibió su nombre del pueblo inglés de Broad, Maine, que era la propiedad familiar de Sir Ferdinando Gorges, el fundador de la colonia. Una combinación de lo último parece ser la más probable. New Hampshire fue nombrado por el capitán inglés John Mason, quien había obtenido una patente de tierra para establecer una colonia en el área. Después de hacerlo, lo llamó New Hampshire, en honor al condado de Hampshire, en Inglaterra. El nombre de Vermont proviene de la combinación de dos palabras francesas, verte y Green Mountain. Verte en francés significa verde, y Mount significa monte o montaña, probablemente debido a las montañas verdes que caracterizan a los estados. De hecho, esta efímera república independiente de Vermont usó como su insignia la bandera de Green Mountain Boys. No se sabe con certeza de dónde proviene el nombre original de Rhode Island, pero se presentan dos orígenes históricos como posibilidades. Uno proviene del explorador Giovanni da Verrazzano, quien pensó que una isla de la región en alta mar se parecía a la isla de Rodas frente a la costa de Grecia. Y el otro tiene que ver con un explorador holandés, Adrian Block, quien la describió como una isla de apariencia rojiza, que era la isla Hodlik, en holandés del siglo XVII. Esto se habría adaptado luego al idioma inglés de Rhode Island. Massachusetts nos lleva de regreso a los orígenes nativos. La colonia de la bahía de Massachusetts
recibió su nombre de la población indígena, cuyo nombre probablemente provenía de una palabra nativa, Muswak Shasut. Y este término se traduce directamente como Big Mountain. Connecticut es una vez más de origen nativo. Era una palabra algonquina oriental que significaba tierra en el largo río de mareas. Nueva Jersey sigue el ejemplo de Nueva Hampshire y recibe su nombre de Jersey, la mayor de las islas del Canal Británicas y el lugar de nacimiento de uno de los dos cofundadores de la colonia. Sin embargo, el estado se creó inicialmente con el nombre de Nueva Cesarea, porque se pensaba que el nombre romano del Jersey original había sido este durante los tiempos del Imperio Romano. Y Nueva York continúa con esta tendencia, recibiendo su nombre del entonces Duque de York, más tarde Rey Jaime II de Inglaterra. Un escritor inglés fundó una provincia de Pensilvania como colonia inglesa en honor a su padre y probablemente a su familia en general. La llamó Pensilvania, combinando su nombre Penn y el término latino Silvania, que se traduce como bosques. Delaware recibe su nombre del río Delaware. El río en sí mismo recibió su nombre de Lord Delaware, que fue el primer gobernador general de la colonia de Virginia y Maryland, nombrado por George Calvert, el primer barón de Baltimore, en honor a la reina Henrietta María, esposa del rey Carlos I de Inglaterra. Aunque algunos eruditos católicos creen que el barón nombró a la provincia en honor a María, la madre de Jesús, Virginia fue la primera colonia británica en América del Norte continental. Su nombre en ese momento significaba País de la Virgen, en honor a Isabel I de Inglaterra, que era conocida como la Reina Virgen porque nunca se casó. Virginia Occidental obviamente tiene el mismo origen que el oeste, en referencia a su posesión sobre los territorios occidentales del antiguo estado de Virginia más grande tras la separación. Ohio recibe su nombre de una palabra nativa de Séneca, Ohio, que significa arroyo grande. El nombre de Indiana, que originalmente era el nombre de los ríos Ohio y Allegheny, es muy simple y significa la tierra de los indios, o simplemente tierra india. Al trasladarse a Kentucky en 1776, pasaron a ser conocidos por los europeos como el Condado de Kentucky, llamado así por el río Kentucky. El origen del nombre es incierto, pero probablemente se basa en un nombre iroqués que significa en la pradera. En las dos lenguas nativas de Mohawk o Séneca se decía Kentucky o Gedanke, respectivamente. Otros han sugerido el término Kenta-Aki, que podría haber venido de una lengua algonquina. Tennessee también proviene del pueblo cherokee local, que tenía un pueblo llamado Tanasi, ubicado en un río con el mismo nombre. El significado de este nombre es desconocido, aunque algunos relatos sugieren que significaba algo así como lugar de reunión. Al mudarse a las Carolinas, Carolina del Norte y Carolina del Sur fueron una sola colonia, Carolina hasta 1729. En 1663, el rey Carlos II de Inglaterra otorgó una carta para iniciar una nueva colonia en el continente norteamericano, y aparentemente ordenó que se llamara Carolina en honor a su padre, Carlos I. Alabama recibió su nombre del río Alabama, que a su vez fue nombrado por los europeos debido a la tribu nativa Alabama. En el idioma nativo, la palabra para una persona de este linaje nativo específico también es albamo. Georgia recibió su nombre del rey británico Jorge II. Es la forma latina femenina de George. También era una referencia a San Jorge, cuyo nombre se derivaba de la palabra griega Georgos, que significa granjero de Ge, que es tierra, y ergon, que es trabajo. Y finalmente, Florida fue nombrada por los españoles en 1514, a partir del término español Florida, que a menudo se refiere a la abundancia de flores de un lugar. El nombre del estado en específico es una abreviatura de la Florida, o Pascua Florida, la Florida Pascua. Aunque se simplificó a Florida, es el topónimo europeo más antiguo que se conserva en los Estados Unidos. Los Estados Unidos también tienen algunos territorios y un distrito federal. Muy rápidamente, los orígenes del nombre de estos se encuentran en Washington, D.C. o el Distrito de Columbia.
El nombre proviene de Cristóbal Colón, el famoso navegante europeo. Puerto Rico proviene del nombre que los españoles le dieron a la isla en 1493, que significa Puerto Rico. Curiosamente, la isla se llamó originalmente San Juan Bautista en honor a San Juan, y la capital se llamó Puerto Rico, pero con el tiempo intercambiaron los dos nombres. La isla se convirtió en Puerto Rico y la capital, San Juan. Por lo que ese es el origen o el supuesto origen de los nombres de cada estado, territorio y distrito federal de los Estados Unidos. ¿Te gustan los nombres de los estados o también deberían cambiar algunos de ellos? Si van a existir nuevos estados, ¿cómo deberían llamarse? ¿Deberían mantener el nombre actual de los territorios o crear uno nuevo? Deja un comentario para hacérmelo saber y nos vemos la próxima vez para seguir explorando el planeta.